Merhaba, herkese iyi günler. Bugünkü videoda biraz bu emekli vizesi nedir? Çünkü öbür videolarda bahsetmiştim, daha önce çektiğim de videolarda. Ne işe yarar? Emekli vizesi derken ne kastediyorum? Bali'ye emekli vizesiyle vize almak, emekli olarak orada yaşamak için eee, ne gerekiyor? Neler istiyor? Nasıl bir faydası var? Ne işe yarar? Gerekli mi, gereksiz bunun üzerine biraz konuşacağım. Bu arada Türkçe yaptığıma göre bu videoyu şu anda, Türkiye'den emekli olanların, Türkiye'deki emeklilerin eğer isterlerse Bali'ye biz de yerleşebilir miyiz? Vize isteyebilir miyiz? İstersek ne olur? Alabilir miyiz? Şartlar nedir? Onda da o konuda da bir iki şey söyleyeceğim ve nasıl olacağını söyleyeceğim. Şimdi sadece Bali'de değil, dünyanın birçok ülkesinde emekli olanlara özel vize veriliyor. Bunun amacı belli, ekonomiktir. Şöyle bir ekonomik yanı var. Diyelim ki daha çok ekonomisi çok iyi olmayan ülkeler, gelişmeye çalışan ülkeler, işte biraz daha dışarıdan para gelsin diye durumu nispeten iyi olan, yani ülkesine aldığı zaman sorun çıkartmayacak, aç kalmayacak, parasız kalmayacak, sağlık sorunu çok fazla sağlık sorunu çıkartmayacak gibi emeklilerin emekli maaşlarını o ülkede harcamalarını tercih ederler. Bu Asya'da çok yaygındır. Türkiye'de de var olduğunu biliyorum çünkü bir sürü o konuda siteler var. Türkiye'de nasıl emekli olunur'a dair. Yani Türkiye'de yabancıların yerleşip emekli olarak nasıl yaşadıklarına dair de bilgiler var. Çok incelemedim ama duyduğum, okuduğum şey. Belki bir ara incelerim. Gelelim benim anlatmaya çalıştığım kısmına. Daha çok batılı ülkelerde, yani emekli ücreti nispeten kabul edilebilir seviyede diyelim. Çünkü yüksek diyemiyorum. Yüksek emekli maaşı var mı dünyada ondan da emin değilim. Tamam, Avrupa'da işte şu kadar euro alıyor, bu kadar euro alıyor diye insanlar kendi arasında konuşur ama oradaki yaşam standartlarına göre yüksek mi değil mi onu oradaki fiyatlara, yaşam standartlarına vesaire bakarak ancak değerlendirebiliriz. Yoksa adam euro ile emekli olmuş, gelmiş Türkiye'de yaşıyor, rahat yaşayabilir. Çünkü o şeyle ilgilidir. Türk parasının döviz karşısında, özellikle euro ve Amerikan doları karşısındaki gücüne bağlı. Onunla ilgilidir. O yüzden oraya girmeyeceğim ama daha çok batılı ülkelerde emekli ücreti nispeten eee, kabul edilebilir seviyede olanlar kendi ülkesinde o parayla geçinebilse bile, yaşayabilse bile, Türkiye'deki emekliler kadar sıkıntılı bir hayatla karşılaşmasa bile, eğer ödenmiş bir evi yoksa, kirada oturuyorsa ve özellikle tek kişi ise, yani çift olanlar, emekli çiftlerin durumu biraz daha farklı, eee, sıkıntı yaşayabilir ki yaşıyorlar. Onu belki Avustralya ile ilgili, Avustralya'daki emeklilerle ilgili bir video ileride yaparım. Orada daha detaylı açıklayabilirim. Şimdi o zaman şuna bakıyor. Ya diyor ben bu parayla diyelim ki Avustralya'ya örnek vereyim. Avustralya dolarıyla 2100-2200 dolar civarında ki bunlar yaş emeklisidir. Birkaç türlü emeklilik var tabii. Kendi parasını işte superannuation dedikleri parasını zamanında yatırmış, biriktirmiş işte 1.500.000, 800.000 superannuation biriktirmiş kişinin emekliliği farklı. Alacağı para farklı. Onu zaten bu kategoriye sokmuyorum. Ben buradaki en düşük devletin yaştan dolayı yaş emeklisi diye ayırdığı insanları e, kastederek söylüyorum. 2100-2200 dolar civarında ayda ücret alıyorsa, bununla Avustralya'da kira vermemek şartıyla yaşar. Çok büyük bir sorun olmaz. Tamam, rahat bir hayat, çok rahat bir hayat yaşayamaz ama çok istediğini yapamaz tek başınaysa. Fakat yaşar. Çünkü başka yan destekleri falan da var. Fazla detaya girmek istemiyorum oraya. Peki aynı kişi bu emekli maaşıyla diyelim ki bir Asya ülkesinde, şöyle örnek olsun diye söylüyorum. Tayland, Kamboçya, Laos, Vietnam, Endonezya ki Bali dediğimiz yerde Endonezya'dır.
Buralarda yaşayabilir mi? Evet, buralarda daha rahat yaşar. Niye? Ev kiraları daha düşük. Yani birkaç yüz dolara, 200, 300, 400 dolara bayağı düzgün, o yaşanabilir. Ev kiralayabilir içindeki mobilyasıyla beraber. Ben mobilyadan kastım şu: yatağı var, yemek masası var, işte mutfağı falan var, sandalyesi, koltuğu var, televizyonu vardır. İşte geri kalanı da kendisi, kendi eşyalarını taşınacak, kendisinin yaşayabileceği bir yer. Evet, şeyden daha rahat yaşar. Kendi ülkesinden daha rahat yaşar. Çünkü yiyecek ve gıda fiyatları daha düşüktür, ev kiraları daha düşüktür, taşınma ücretleri daha düşüktür. Tek problem var, sağlık hizmetleri kendi ülkesindeki kadar kaliteli olmayabilir. Öyle bir dezavantajı var. Onun da bir çözümü var. Çözüm değil ama nispeten çözüm diyelim ona. Çok düşük bir ücretle sağlık sigortası yaptırması gerekir. Çoğu yaptırıyor zaten. Birkaç doları geçmiyor. 5 dolar, 10 dolar civarında aylık bir ücretle sağlık sigortası yaptırır. En azından hastaneye, doktora ihtiyacı olduğu zaman cebinde para var mı yok mu diye bir şeye düşmez, telaşa düşmez. O nedenle bayağı yaygın bir yurt dışı emekliliği sistemi var. Özellikle Asya'da bayağı yaygın ve çoğunluğu da Amerika'dan, Avustralya'dan ve Avrupa'dan geliyor. Rusya'yı saymıyorum. Rusya'dan buralara gelenler çok ama bunlar emekli değil. Başka onlarınkisi çok daha farklı bir konu. Yani ben Asya'da neredeyse gezmediğim ülke kalmadı. Her gittiğim yerde yurt dışından emeklilerin gelip yaşadığını gördüm. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Türkiye'den bir emekli isterse, karar verirse ben gidip Bali'de yaşayacağım derse gidip emekli vizesi alabilir mi? Evet alır, hayır alamaz. Şimdi diyeceksiniz nasıl olur? Hem evet alır hem hayır alamaz. Alır çünkü yasal olarak hakkıdır. Yani 55 yaşını geçen herkes emekli olsun olmasın. 55 yaşını geçmiş ve ben burada çalışmayacağım. Kendi paramla yaşayacağım ve yeteri kadar gelirim var diyebiliyorsa zaten alır o şeyi, o vizeyi. Retirement vize dedikleri emeklilik vizesini alır. Bir yıl verirler ve her yılın sonunda tekrar bir yıl uzatma hakkı var. Bu en az 3 kere oluyor ve toplam 4 yılı tamamlamış oluyor bu uzatmalarla. Zaten burada 4 yıl üst üste bu ülkede yani Bali'de, Endonezya'da yaşayan kişi 5. yıl için sürekli oturma izni isteyebilir. Öyle bir yasal hakkı doğuyor. O nedenle yani 4 yılı tamamlamak için şey var, imkan var. Hayır alamaz dememin sebebi de şu: kanuni bir engel yok, alabilir. Ama şartları şu: bir, emekli vizesine başvurduğun zaman gelirini göstermek zorundasın. Yani diyeceksin ki benim aylık şu kadar gelirim var ve bu gelirle Bali'de yaşayabilirim. Türkiye'deki emekli maaşlarını biliyoruz. Dolar karşılığındaki şeyini biliyoruz, miktarını biliyoruz. Çok az insan aylık Amerikan dolarıyla 1500 doların üzerinde maaş temin edebilir. Onlar da zaten Bali'ye gelecekse malı mülkü vardır, imkanı vardır, zaten gelir o. Emekli şeyine gerek yok. Ne derler? Emekli vizesine ihtiyacı yok. Başka diğer vizeler var. Onlar da zaman zaman sırası geldikçe anlatacağım. İşte iş kurarak, kampanya kurup, iş sahibi olarak vesaire ki bu iş deyince ille de büyük iş yerleri, fabrikalar işte şunlar bunlar olması gerekmez. O iyi olur da öyle bir şart yok. Yani küçük iş yeri de olabilir. Dükkan da açabilir. Ne bileyim bir işletmeci, işte küçük bir işletmeci. Ben mesela bir dondurma dükkanı açan bir Türk grup görmüştüm. Renovation yapıyorlar, dükkan hazırlıyorlardı. Sordum, dediler dondurma satacağız burada. Demek ki oluyor. Burada ne demeye çalışıyorum? 1500 dolar, Amerikan doları kadar emekli maaşı olmadığına göre başka bir geliri vardır. İnsanların başka gelirler vardır. Her emekli aynı değil çünkü. Benim burada kastettiğim emekli 55 yaşını doldurup emekli vizesiyle oraya yerleşmek isteyen insanları kastediyorum. Yoksa ben Türkiye'de sıradan bir emeklinin kendi geliriyle vize alamayacağını, daha doğrusu vize almaya yeterli gelirinin olmadığını biliyorum. Ha başka ne istiyor? Diğerleri teferruattır işte. Ev kiralayacaksın ve kira kontratını göstereceksin. Benim evim var, oturacak yerim var. Bir yıllığına kira
kiralamışım. Adresi budur. Onu göstereceksin. İşte evraklarını vereceksin. İşlemler yapılır. Yani asıl olan gelir, ücret. Peki diyeceksin düşük gelir olan bir emekli eğer başka türlü parası varsa, birikmişi vardır, malı vardır, sattı, bir şey yaptı. O gelebilir mi? 18.000 dolarlık bir hesap açabiliyorsa, yani 18 bin dolara gelip bankada hesap açabiliyorsa onu gelir olarak gösterir. Ben bu parayla yaşarım der. Benim bak 18 bin dolarım var. Senin bankanda şu kadar da gelirim var. Bu para bana yeter, ben yaşarım ve vizeyi alır. Niye? 18 bin doları zaten aylığa bölersen Amerikan doları olarak düşünün. Aşağı yukarı işte tamam 1500 dolar yapmaz ama yaklaşır. Bir de kendi emekli geliri var. Bunu kabul ediyorlar. Demin söylediğim gibi yani ille de bir yerden emekli olması gerekmez. Yaş 55'i geçmişse ve gelir gösterebiliyorsa, geçinebileceğini gösterebiliyorsa ve böyle de bir banka hesabı açabiliyorsa evet vize alabilir. O nedenle hem evet hem hayır dedim. Evet yasal olarak alır. Hayır ekonomik olarak gücü yetmez. Ancak başka bir geliri, başka birikmişi, başka bir parası varsa o ayrı bir konu. Ama emekli maaşıyla mümkün değil. Yani Türkiye'de emeklilerin aldığı maaşı biliyoruz. 12 bin dolar, 13 bin dolar, lira, 12 bin, 13 lira maaşla ki Amerikan dolarına vurursan işte 300, 400 dolardan aşağıda. 400 dolarlarda Bali'de yaşanmaz. Mümkün değil. Ancak ev kirası belki bir ev kiralarsınız 300 dolara, 400 dolara. Nasıl bir ev kiraladığınıza bağlı. Ne yiyeceksin ondan sonra? Mesela o yüzden banka hesabı açıp oraya bir 18 bin dolar. Ben 18 bin Amerikan doları biliyorum. İnternetten okuduğum bu. Ama bu ajantalar bunu da hallediyorlar. Onu da bu arada bir yan bilgi olarak söyleyeyim. Bu işleri yapan ajantalar var. Bu işlerle uğraşanlar. Bazıları sizin adınıza hesap açıyor. Kendi parasını koyuyor. Vize aldıktan sonra kendi parasını çekiyor. Ama size güvenmesi lazım. Şöyle güvenmesi lazım. Bu arkadaş buraya geldiği zaman geçinebilecek kadar parası var. 18 bin doları değil, ayda 1500 dolar Amerikan doları değil ama belki 1200-1300 var. Onunla da kendisini idare eder gibi bir şeye inanması lazım. Yoksa yani iki tarafta rezil olur. Giden de rezil olur. Geçinemez çünkü. Yani sonuçta yemek yiyecek, kira verecek, elektrik harcayacak, su harcayacak. İşte yani bildiğimiz şeyler. Bu faturaları ödeyecek. Telefonuydu, şuydu, buydu. Ödeyecek yani. Olay kısaca bu. Bunun dışında başka vizeler var, alınıyor. Benim sadece bir konuda uyarmak istiyorum. Benim çok sinir olduğum ve çok karşılaştığım bir gelenek var. Bali'de video yapan, bu şekilde YouTube kanalları olan, video çeken çok insan var. Ben çünkü epey araştırdım Bali'ye gitmeye karar vermeden önce. Dedim bir dinleyeyim ne yapıyorlar bunlar? Nasıl bir hayattan bahsediyorlar? Bali'yi görmediğimden değil, gidip görmüştüm. Hani kendim gittim, gördüm ama bir de orada bu işlerle uğraşan, yaşayanlar ne anlatıyor diye bakmıştım, dinlemiştim epeyce. Bazıları yanlış bilgi veriyor. Ya da bilgiyi vermiyor. Sadece gelebilirsiniz diyor, altını doldurmuyor. Nasıl gelirsin? Ucuzdur alırsınız tarla işte ev, arsa, villa, otel çok ucuzdur alırsınız diyor ama altını doldurmuyor. Nasıl altını doldurmuyor? En azından şeyden bahsetmiyor arkadaş. Kişiler şahıs olarak Bali'de Allah'ın kulu eğer oranın vatandaşı değilse, orada sürekli oturma müsaadesi yoksa, eşi oralı değilse kendi adına mülk alamaz. Bitti. Hangi video izlersen izleyin. Eğer bunu açıklamıyorsa, alırsınız deyip geçiyorsa bilerek üstünü örtüyor, yalan söylüyor. Ha hiç bir şey alamaz. Alır ama ona mülk almak denmiyor ki. Kiralamaktır o. Lease. İngilizce deyimiyle lease, Türkçe icar deyin ya da işte hani kiralama, büyük yer kiralarsan kiralama deyin. Uzun süreli kiralayabilirsin. Onların da fiyatı geliyor neredeyse mülkün kendi değeri kadar. 10 yıllığına diyelim bir villayı kiraladın. Adam senden 200-300 bin dolar para istiyor. 150 bin dolar para istiyor. Yani ticaretini yapmayanlar, sermayesi olmayanların gireceği, bulaşacağı işleri değil. Onları dinlerken bu soruları sorun ya da yani bunun farkında olun sormasanız bile. Bilin ki lease title'la
Şey hani freehold title ayrı bir şey. Freehold title kendi Türkiye'deki evin, malın tapusu neyse odur. Freehold bu. Serbestçe senindir. Alırsın, satarsın, yıkarsın, yaparsın. Ama lease title farklı birinden kiralıyorsun. Belli bir kontratla, belli şartlarla, belli bir süre için ve belli bir parayla. Çoğunlukla da ödeme peşindir. Yani kiraladım diye taksit ödeyemezsin. Ha, ya anlaşıp 1'e 2'ye bölebilirsin belki bazı yerleri. Ne kadar para verdiğine bağlı ama yapamazsın. Bunları söylemiyorlar. Geçim şeyini çok böyle çok acayip güzel gösteriyorlar. Şey taraflarını, ters taraflarını, işte hoş olmayan taraflarını da söylemiyor. Dolayısıyla şeyi sevmiyorum. Yani insanlara işportacı mantığıyla toparlamak, çağırmak doğru bir şey değil. Bilgi veriyorsan doğru bilgi ver. Bilmiyorsan o bilgiyi araştır. Ya hiç konuşma o konuda. Ya git önce araştır, doğrusunu öğren, biriktir, gel. Ondan sonra o konuda konuş. Bizimkiler öyle yapmıyor ki kulaktan teyzemin oğlu böyle dedi. İşte benim eşim şeylidir, Balilidir. Onun amcasının, dayısının bilmem ne askerlik arkadaşı şunu anlattı. Ya böyle olmaz. Bunların kanunları var, yazılı. İnternet siteleri var. Devlete ait internet siteleri var. Göçmen Bakanlığı'nın kendi internet siteleri var. Vizelerin nasıl olduğunu, kimlere verileceğini, şartlarını zaten yazıyor. Ha diyelim ki adam İngilizce bilmiyor ya da işte Bahasa diyorlar İndonezya dili. Bilmiyor, dolayısıyla anlayamıyor. Bunu artık bu devirde çevirmek o kadar zor değil ki işte yapay zeka diye bir şey var. Senin adına çeviriyorsun istediğin dile. Ha, ya da bunu yapmadı bari sen doğru bilgi ver. Demek istediğim bu. Ben bu konuda ileride bir iki video daha yapmayı düşünüyorum ama şey gördüğünüz gibi bembeyaz duvarın önünde duruyorum. Çünkü evi toparladım. Burada kütüphanem vardı. Gitti. Dolapları vardı. Gitti. Yani ev darmaduman 2-3 gün içerisinde taşınacağım için işte sağa sola dağıttım böyle. Avustralya'daki son belki bundan sonra bir tane yaparım yapmam son video. Belki gidişi çekerim. Ondan sonra Bali'de yapacağım. Eğer istek olursa, soru sormak isteyen olursa bence videoyu seyredenler altına sorsunlar. Bana yazabilirler ya da direkt orada sorabilirler. Ben de onları bir dahaki videoda anlatırım. Ha bir şey daha unutmayın. Ben bu işin profesyonel olmadığım için unutuyorum söylemeyi. Videoları takip ederseniz, abone olursanız ve bir de işte beğenirseniz, bir iki bir şey yazarsanız bu videolar biraz daha fazla adama ulaşır. Hepsi bu. Bunu da bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Seyrettiğiniz için, buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bak.